Nkorigia ore obogabana. Intwe nabamachoge twanchire gokobwata esitore ase esabari yago y'okorigia obogabana. Abanyagitari mbarigetwe Kisii County Government korwa econstituency ya Bomachoge Borabu monto taiyo origetwe nonye noyomo. Baria barigetwe babare kogora amabaga elfu mia tatu. Omonto agende ekonda asomie omwana, arangerie omochango aire omwana ecollege, omosabe elfu mia tatu. Omokonyi ore gose nkomong'enta ore? Eyio nere esababu ngoteba ng'a ng'ere Nyandiricho oyagie obogabana, Simba agendeka, gento nkeiyo akorire Kisii. Egasi nere Simba akorire? Ekiomoerio, Bwana County Commissioner, buna okorisign, Tara na Matiang'i nere the sixth president, aye tiga Ruto babere na Simba, aye bera na Matiang'i, Matiang'i abe president, naye obe egavana ya Kisii county, esimba ya Bokione inche tinkoba omo MCA? Orabe omogavana bwana county commissioner, oinyore emechie emetaka, tobasa gokora ebinto buna biria baronga agokora, ekero mokoenda Rwanda nomorembe o Yeso. Abagere nyumbani.